Sob manu ke good evening. Etu video toh apni khan content monetization pa piche te video pra poisa kamao na pare, nohoile ba reels khan pra poisa kamao na pare koile na, tai khan nimite ase. To apni khan pra skip nakurina sabi, aro sai nohoi kena apni khan Facebook te ase koile toh apni khan follow kuri dibi, aro YouTube te sai ase koile toh please morom pra apni khan subscribe kuri dibi. To etia moi apni khan ke one by one dikhai dibo, apni khan skip nakurina bhal pra sabi. Ena sai kena apni khan bi apni khan la video laga setting toh banabo paribo. Apni khan ki kuribo lage koile toh apni khan Facebook te jabo lagibo. Etu Facebook te tapai dibi. Ena tapa piche te etu corner phale right side te apni khan three dot dikhi ase na etu. Etu ke jabi. Ena ja piche te apni khan pra etu dikhi ase na professional dashboard. Etu ke jabi. Etu ke tapa piche te right side te olop ahibi. Ketia apni khan right side te olop ahibo, apni khan etu monetization dikhi ase na. Etu ke tapai dibi. Ena tapa piche te olop niche te ahibi. Ahai kena etu content monetization dikhi ase na. Etu ke tapabi. Etu ke tapa piche te see all te tapabi. Ena tapa piche te apni khan niche te ahibi. Ahai kena aro bi apni khan etu te dikhi ase na see all. Etu ke tapai dibi. Etu ke tapai kena eke niche ke naja eke ke apni khan ki kuribo lage koile toh etu last 28 days dikhi ase na. Etu ke jai kena etu last corner wala ke etu ke tapabi, etu ke jabi. Etu ke jai kena etu lifetime dikhi ase na, lifetime ke jabi. Etu ke tapai dibi, tapa piche ke done te tapai dibi. Ena tapa time te ena ekta ahibo, to apni khan etu poisa earn kuri ase koile etu dikhibo sob. To ena niche ke check kuribi. To niche ke ena jabi. Ja time te apni khan dikhi ase na, etu te etu poisa kama la bi nadikhai, eku nadikhi na. To apni khan ki kuribo lage koile toh etu ke jabi, etu ke tapai dibi, etu ke tapai dibi. Ena tapa time te apni khan ena dikhibo, sabi. Kiman view ase? 3,26,000 view ase. Aro etu ke poisa kama toh dikhai nadikhai na. 1 taka bi, 1 dollar bi kama nai. To etu ki karne kama nai, apni khan ki ke check kuribo lage koile toh niche te olop ahibi. Ahai kena sabi. Etu setting dikhi ase na? Etu setting te tapabi. Ketia setting te tapabo apni khan ke ena ekta ahibo sabi. Etu ki kuri dibo lage koile toh etu khuli dibo lagibo eneka. Dikhi ase na?